We have rivers. River is our wealth. You have to understand that river by itself is beautiful, it's a part of our nature, it's wealth, but it's a source of our energy. La Georgia è uno stato con circa 4 milioni di abitanti. La sua più grande risorsa è l'acqua. E viaggiando verso nord, direzione Svanezia, la signora degli elementi appare in tutto il suo fascino. I primi a capirne l'importanza sono i sovietici. Già nel 1961 Nikita Khrushchev ha la visione dell'elemento che diventa risorsa energetica e dà inizio alla costruzione della diga di Inguri. Completata nel 1987, i suoi 271,5 metri la rendono la quarta diga d'arco in calcestruzzo più alta al mondo, capace di produrre 1320 MW di potenza. Nel 2007 forniva addirittura il 46% del consumo del paese. E sempre ai sovietici si deve l'idea di un'altra diga, un po' più a sud di Inguri, quella di Kudony. Mai realizzata, probabilmente per le caratteristiche geofisiche dell'area, il progetto è stato rivitalizzato negli ultimi anni dal ministro ed ex calciatore del Milan Kaka Kaladze, ma solo sulla carta. E basta osservare le frane attorno all'area per capire perché. Old ones are rehabilitated, but they are only giving us 75% of their electricity to our consumption. So, what we do is 25%. This is a struggle. We want to substitute, the imported energy as much as possible. E il fabbisogno energetico di cui parla il ministro Ilia Eloshvili porta l'idea di una nuova diga, quella di Neskra, che entro il 2021 dovrebbe sorgere tra queste alture e garantire 280 MW alla rete nazionale. Della sua realizzazione si sta occupando l'italiana Salini in Pregilo, grazie ad un appalto da 575 milioni di dollari, garantito dalla coreana K-Water, tramite la sua sussidiaria, JSC Neskra Hydro. Per ora i coreani sono l'unica presenza all'interno del consorzio che eseguirà la grande infrastruttura. Il via ai lavori è stato dato il 15 agosto 2015. Pronto? No, sono... Bisogna chiedere ai manager... È top manager, non sono autorizzato a dire sì o no. Però alcune fonti interne alla Salini ci dicono che ci sono non pochi problemi per la realizzazione dell'impianto, a cominciare dai costi per le fondamenta, che a causa della composizione del terreno e dell'area scelta dovranno arrivare ad una profondità di 160 metri, superiore a quella prevista dal progetto iniziale. Ma la Salini alle nostre domande non vuole rispondere. Როგორც თვითონ ახსნადებდნენ, სექტემბრამდე რაღაც გარკვეული ტაიმი აუტივით აიღეს, ზუსტადაც არ ვიცი. იქიდან დაიწყება სამუშაოები. ხანდისხან მოდიან, ეგეთი პროცესი არის. ხანდისხან მოდიან და ბრუნდებიან ეგეთი ვარიანტი. მოგახსენებთ ახლა ჩვენი სოფელი, აი ნაკრის ხეობა, ეწინააღმდეგება ნესკას შენებლობას იქიდან გამომდინარე, რომ ნესკა ჰესის საპროექტო ტერიტორია მეწყერსაში შემოგარენში არის მოქცეული, როგორც ნაკრა. აგრეთვე სეისმურად აქტიურ ზონაში არის მოქცეული აღნიშნული საპროექტო ტერიტორია. Yes, it's a project. It may have some problems during the starting phase, during the implementation phase, design may change, this may cause the change of cost. During the construction, even with the approved design, there can be variation orders which also will change cost structure, so it's a project. Quello che resta nell'ombra però non sono solo soldi, energia e questioni legate al clima e al territorio. Tra queste montagne, lontane dalla politica di Tbilisi, cresce un focolaio di conflitto le cui conseguenze sono difficilmente valutabili. მოსახლეობის 70% წინააღმდეგია. რადიკალურად განწყობილი ადამიანები არიან, მაგრამ ყოველთვის ცდილობთ რომ რაღაცა მოახლოვდეთ. კი, მიგვაჩნია რომ მთლიანად ამასაც შეეხება, იმიტომ რომ ჩვენ ვართ მოსახლეობის ის ნაწილი. თვითონ დღესასწაულებით თუ ესოფელი აიყარა, გადასახდა და დაიქსაქსა, თავისთავად ნელ-ნელა დაიკარგება, ასე ვფიქრობთ. Dopo qualche giorno tra queste montagne, il profilo del conflitto ambientale in corso sembra più chiaro e coinvolge persone e condizioni molto diverse tra loro. Fanno tutte parte di una comunità,
ma ciascuno ha le sue ragioni che diventano le lancette di una bomba d'orologeria in procinto di esplodere. Neskrahes nomer pirveli mecinagdegebi imito ro gadesakhleba gemokhroba. Meore ezoshi sakhlis cin 7 mitsvalebuli aris misvenebuli. Kho qurebt 10 metroshi ari utkhari. Miru qavs mokhotsebi травмის შედეგად მიღებული ეტრში არის მოქცეული. ისაბათ ყოფი ჩვი კიდევ ამ სახში არის. აგეთან ცოცხალი თავით ისინი არ გადავლენ. ურჩევნიათ აქ მოკვდნენ ამ სახშივე, თუნდაც ნებისმიერი ეს პოლიცია იქნება, ეს რომელიღაცა ძალდატანება იქნება. ამაზე ისინი საერთოდ პრობლემა არ აქვს. გადასვლას ურჩევნიათ თავიანთ სახში. Grazie ad alcuni contatti riusciamo a partecipare ad una piccola riunione nel bel mezzo del nulla. Entriamo in un capanno molto buio nonostante fuori sia pieno giorno. Questa gente non ama le telecamere, ma dopo un po' il clima si distende e qualcuno decide di parlare anche con noi. Camovides è saggiarot. Camovides è saggiarot, arenase. Camovides è dai cosami sganchiubebi. Stavisi sicchettista, stavisi... ცუდის აი ყველაფერი რა მოაქვს და რა მიაქრის სანაცვლოდ ეს გვაინტერესებს ეს იმიტომ რომ ახლა ყველა ენერგეტიკოსი არ არის ხო ნუ ჩვენ პროტესტი ახლა აღარც დიპლომატიურად ვაკლებთ მცდელობას და ბოლო გამოვალთ და გზა ქუჩაში გამოვალთ რა აი რომ თავისი თვალით დავგინახონ და აი იმით მაინც გავგიწიონ ანგარიში რა ოქუჩაში რომ დავდგები ხოლმე თუ მოვიდა პოლიცია და გვესროლა და დაგვაპატიმრა და რაღაც არ გვეშენია ჩვენ მაგისა. A finanziare questo progetto, almeno nelle intenzioni, è la BERS, la Banca Europea per la Ricostruzione e lo Sviluppo, con sede nella City di Londra, che in Georgia ha il suo ufficio nel pieno centro di Tbilisi. Il responsabile del progetto Neskra ci dicono si sia preso giusto stamane un giorno di malattia, pur sapendo da giorni del nostro arrivo. A parlare con noi arriva Bruno Balvanera, direttore della BERS per la regione del Caucaso. Well, this is a very large project. This is the largest hydro project in the private sector that has ever been done in Georgia and in the region. Is one of the largest hydropower to be done now at times of the year in any country of the world. And obviously the due diligence, the detailed due diligence is taking very long. The financial backing is on the cards, is on its way, is on the discussion. It has taken long, but it's not unusual to take that long in projects of this magnitude. I see. We had 700 million kilowatt hour deficit last year. Mm-hmm. We just consider that we don't build any new generation plants in Georgia. Just what we have, nothing more. In year 2030, only with a 3% increase of consumption, we will reach 10 billion kilowatt hour deficit in our system. This is one Georgia's current consumption, one more. So 10 billion kilowatt hours deficit means that it's a failed country. Nessuno pare accorgersi di nulla. In questo momento l'unico obiettivo è ottenere un finanziamento adeguato alla costruzione della diga. Le condizioni del terreno franoso e del microclima che cambierà tutto attorno all'invaso vengono liquidate come retropensiero di pochi contro il progresso. Ma di altro non si parla e a nessuno pare importare. Sta accadendo sotto gli occhi di tutti e sta accadendo ora. E a domanda diretta arriva una risposta altrettanto chiara e diretta. C'è un Edward, no? Yes, they are ready. Saumradro midihar adamiani mzatkhar sikdilistis, ho?